3, 2, 1, live. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore waktu Indonesia bagian Barat, selamat sore dan waktu Malaysia time, pukul 4 sore dan pukul 3 waktu Indonesia Barat. Selamat datang di webinar kesehatan Health Talk dengan KPG. Jadi apa kabar teman-teman semua, teman-teman yang berada di Indonesia dan teman-teman yang berada di Malaysia. Saya harap teman-teman semua berkabar baik dan tetap bisa menjaga kesehatan di masa-masa pandemi seperti ini. Oke, sebelum daripada berlama lebar, izinkanlah saya perkenalkan, nama saya Alfa Zufar selaku Ketua Umum Persatuan Pelajar Indonesia di UTF. Pada sore hari ini, izinkanlah saya menjadi seorang moderator yang akan membawakan kegiatan pada sore hari ini yang bertemakan kesehatan. Insya Allah pada hari ini saya akan dibantu langsung oleh perwakilan dari KPG dan juga langsung nih narasumbernya dari dokter yang sangat berpengalaman nih teman-teman. Jadi tanpa berlambat lebar, pertama-tama saya perkenalkan kepada Dr. Rosman bin Suri. Terima kasih dokter sudah hadir. Assalamualaikum dokter. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa kabar dokter? Baik, baik. Apa kabar? Alhamdulillah dokter, sangat baik dokter. Oke, jadi saya akan cerita sedikit nih dokter, boleh ya? Tentang latar belakang dokter. Oke, jadi Dr. Rosman ini teman-teman mendapatkan gelar dokter dari University of Malaya. Nah, jadi dan juga pada tahun 2003 beliau juga bersertifikat Occupational Health Doctor. Betul ya dokter? Iya, betul. Nah, untuk CV-nya mungkin akan kita sharekan di sini dan bisa teman-teman melihatnya. Oke, jadi ini sedikit mungkin CV-nya dokter. Education historinya pada tahun 2003 mendapatkan Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery atau MBBS di University of Malaya. Lalu di tahun 2015 mendapatkan gelar Occupational Health Doctor dari National Institute of Occupational Safety and Health, NIOS, Malaysia. Di tahun 2018 mendapatkan FIFA di Lalu untuk sertifikat profesionalnya, dokter ini mendapatkan Registered Competent Person with Department of Safety and Health (PSH) Malaysia. Lalu pada tahun 2017 mendapatkan Medical Review Officer Certification Courses oleh AUIM Malaysia. Lalu tahun 2017 juga mendapatkan registrasi sebagai Medical Review Officer, Assistant Medical Review Officer, dan Seafarer Medical Examiner by Malaysia Marine Department. Oke dokter, saya rasa itu sudah sangat mewakili dokter untuk CV-nya. Iya, dokter. Terima kasih. Oke, jadi mengingatkan kepada teman-teman PPI, kepada teman-teman pelajar UTM, bila ada nanti yang ingin ditanyakan, dapat menulis di kolom komentar ataupun langsung dapat raise your hand jika berada di room Zoom ini. Dan insya Allah dokter nanti akan, jika ada pertanyaan-pertanyaan ataupun jika ada mungkin sekitar pertanyaan tentang kesehatan, tentang gaya hidup yang sehat, nah bisa boleh langsung ditanyakan kepada dokter karena dokter akan menjawabnya. Oke, tanpa berpanjang lebar, saya berikan room ini kepada dokter untuk bisa memberikan materi nih dokter untuk kami dapat pengalaman yang baru, dapat ilmu yang baru. Untuk Dr. Rosman, waktu dipersilahkan. Oke, terima kasih saudara moderator, saudara Alfa. Oke, panjang lebar introduction untuk diri saya. Oke, saya harap semua yang partisipan untuk hari ini sihat. Oke, hari ini kita akan berbincang sedikit atau berkongsikan tentang kesihatan, terutamanya gaya hidup yang sihat, healthy lifestyle. Okey, saya pasti semua orang sudah biasa dan sudah tahu dengan isu-isu kesihatan, dan isu kesihatan yang sekarang ini ialah COVID, coronavirus. Okey, kenapa kita nak bercakap tentang kesihatan? Alright, so
hari ini skop yang saya akan sentuh yang pertama ialah introduction, pengenalan. Yang keduanya ialah non-communicable disease, yang mana maksudnya ialah penyakit-penyakit yang tidak berjangkit. Ini adalah ada kaitan dengan gaya hidup kita. Okey, yang ketiga NHMS 2019 ataupun hasil daripada kajian di Malaysia berkenaan dengan penyakit-penyakit tidak berjangkit. Okey. Seterusnya saya akan bincangkan sedikit apakah punca-punca kematian yang berlaku di Malaysia sekitar tahun 2019, dan baru kita akan sambung dengan gaya hidup sihat. Okey. Okey, tadi saudara Alfa sudah terangkan sedikit berkenaan dengan saya. Okey, saya sekarang sedang berkhidmat di KPJ Bandar Dato' On Specialist Hospital. Okey, pengalaman selama 17 tahun. Saya juga pernah bertugas di Pusat Kesihatan UTM. Bagi siapa-siapa yang pernah melihat saya mungkin sekitar tahun 2011 hingga 2017. Saya berada di Pusat Kesihatan Universiti Teknologi Malaysia, Skudai. Okey. Lepas itu baru saya resign dan saya masuk di KPJ. Saya juga sekarang membantu sebagai doktor perubatan di pasukan bola sepak JDT 2 lah. Okey. Apa yang kita inginkan sebenarnya dalam hidup? Okey. Adakah kita ingin kejar kemewahan atau kita inginkan kesihatan yang baik, umur yang panjang, kita nak sentiasa nampak muda, awet muda, ataupun kita nak sentiasa bertenaga, dan kita tidak mahu ada sebarang penyakit. Itu bergantung pada individu. Secara tidak langsung kadang-kadang kita tidak ada niat apa-apa, tetapi apa yang kita lakukan adalah berbalik kepada diri kita sendiri. Tidak ada orang lain yang akan mengubah diri kita kecuali diri kita sendiri. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan kesihatan? Okey, kalau mengikut definisi daripada WHO, kesihatan adalah sesuatu yang sempurna. Sempurna dari segi fizikal, mental dan sosial. Dan bukan saja tidak ada penyakit, tetapi 3 faktor inilah yang paling penting yang merangkumi kesihatan individu. Okey. Okey, pada tahun 1968 saudara Dubos R meluaskan lagi definisi kesihatan itu. Kita dapat lihat kesihatan adalah satu kualiti hidup yang melibatkan sosial, emosi, mental, spiritual dan kecergasan biologikal individu hasil daripada adaptasi individu terhadap persekitaran. Okey. So apa yang kita dapat ialah kita jaringan antara dan bahasa mudahnya kita ada jasmani, dalaman, rohani, dalaman itu jasmani ialah fizikal, dan kita punya mental dan juga persekitaran. Okey. So kesihatan bukan satu yang kita maksudkan ialah bukan saya tidak ada sakit apa-apa, saya sihat. Tidak. Tapi kita meliputi keseluruhan. Okey. Kesihatan adalah satu kekayaan yang Allah bagi sangat berharga untuk kita. Tidak ada tandingan. Sehebat mana manusia itu, sehebat mana diri anda, sekaya di mana diri anda, sekiranya anda tidak sihat, tidak ada apa-apa erti. Bila anda tidak sihat, anda tidak boleh bekerja, anda tidak boleh beribadah, anda tidak boleh melakukan apa-apa, malahan anda bergantung kepada individu lain. Okey, so hargai kesihatan yang Allah bagi dan kita kena jaga dari awal. Kalau kita perlu ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. Antaranya ialah ingat waktu sihat sebelum kita sakit. Okey. So jadi sebelum kita bercerita tentang healthy lifestyle, kenapa kita perlukan kehidupan yang sihat ataupun cara hidup yang sihat? So kita kena tahu penyakit-penyakit yang berisiko disebabkan oleh kita punya aktiviti atau kita punya cara hidup. Okey, jadi penyakit-penyakit yang tidak berjangkit ataupun kita panggil NCD, non-communicable disease, okey. Definisi daripada pihak WHO ialah penyakit yang tidak berjangkit. Penyakit ini tidak berjangkit, tidak akan transfer daripada siapa-siapa macam corona sekarang ni. Kebanyakan adalah penyakit kronik yang tidak boleh disebarkan dari seseorang individu kepada individu yang lain. Penyakit-penyakit ini biasanya berkembang secara perlahan gradually dan bertahan yang lama sehingga sepanjang hayat. Contohnya apa? Nanti kita akan tengok.
Okey. Kenapa kita risaukan tentang penyakit tidak berjangkit ini ya? Sebab penyakit ini adalah satu epidemik ya. Kalau kita lihat sekarang penyakit yang berjangkit epidemik juga ya. Contohnya denggi. Kalau kita lihat COVID-19 ya. So tapi sekarang penyakit yang tidak berjangkit ini ramai orang yang tidak sedar. Sebab dia tidak berjangkit ya. Okey, penyakit ini dalam Malaysia memang satu penyakit yang kita panggil epidemik lah. Sangat banyak kes dan juga ia satu beban kepada kesihatan negara. Bukan kepada individu sebab tanggungan itu adalah melibatkan negara. Sebab kita melibatkan institusi kesihatan, kita melibatkan kita punya tenaga kerja, itu menyebabkan satu beban kepada negara lah. Adakah kita sedar, kita tahu tak apakah sebenarnya penyakit yang tidak berjangkit itu? Contoh-contoh yang kita tahu ialah penyakit daripada cardiovascular disease. Contohnya apa? Darah tinggi, stroke, penyakit jantung. Ini antara kita panggil cardiovascular disease. Cancer, cancer pun penyakit yang tidak berjangkit. Chronic respiratory disease, contoh macam pneumonia ataupun kita panggil COAD, COPD dan juga kencing manis. Jangan terperanjat sekarang kalau kita lihat saya pun banyak melihat kes yang sebelum ni. Recently saya ada kes umur 32 tahun kena stroke, pendarahan dalam kepala sebab sudah tahu ada darah tinggi tetapi tidak makan ubat dan tidak jagalah. Sedang main badminton, tiba-tiba kolaps, kita dapati dia kena stroke. Dan juga ada juga kes semasa saya bertugas di UTM, sedang bermain futsal waktu malam, umur sekitar 21 saya rasa, tahun 2, kena heart attack lah. Malangnya tidak dapat diselamatkan lah. Okey, so dalam penyakit tidak berjangkit ni kenapa kita perlukan screening lebih awal? Okey, sebabnya konsep dia ialah the primary concept is prevention is better than cure lah. Bila kita dapat tahu, kita akan elakkan ataupun kita ambil tindakan lebih awal. Tak semestinya bila kita buat screening, kita dapat tahu kita sudah ada penyakit ni, okey doktor kata kena makan ubat. Tidak. So kalau peringkat awal, peringkat yang tidak memerlukan ubat, so kita boleh ambil tindakan daripada awal. So screening sangat penting. Okey, kalau kita di KPJ Dato' On, kita ada screening untuk kanser, kita ada screening untuk blood, agak komplit, kita ada package untuk buat screening. Okey, kalau dululah masa awal-awal saya bekerja sebagai doktor, kalau kita lihat screening ni kita galakkan pada usia 40 tahun ke atas. Tetapi sekarang bukan 40 tahun ke atas lagi sebab kita lihat banyak kes-kes penyakit tidak berjangkit sekitar umur 30-an. So seawal umur 20-an, lagi awal kita buat screening, lagi baiklah. Jadi kita dapat tahu status diri kita. Sebab ada setengah-setengah penyakit ini peringkat-peringkat awal dia tak ada simptom. So bila kita tak ada simptom, so kita rasa diri kita sihat dan ada gangguan. So bila kita tidak ada simptom, kebanyakan orang tidak ambil peduli. Jadi bila kita buat screening, kita akan dapat lebih awal pengesanan. Contohnya kita boleh dapat pengesanan darah tinggi, kencing manis, gout, apa lagi untuk kanser. Itu semua kita boleh kesan lebih awal lah. Okey, ini yang saya beritahu tadi National Health Mobility Survey, kajian kebangsaan yang dilakukan di dalam Malaysia pada tahun 2019. Kalau kita lihat hasilnya, di sini ialah obesity. Kenapa kita bercakap tentang obesity? Sebab kita tahu obesity ada kaitan dengan meningkatkan risiko kepada penyakit-penyakit tidak berjangkit. Contohnya obesity meningkatkan risiko kepada stroke, kepada penyakit diabetes, kepada darah tinggi, even cancer, penyakit batu karang pada pundi empedu, masalah tidur, sleep apnea. So kalau kita tengok di sini pada tahun 2011 hingga 2019, kita ada 3 tahun yang dinyatakan di situ, kadar obesiti di Malaysia adalah semakin meningkat. So kalau dilihat situ, 1 daripada 2 dewasa di Malaysia adalah dalam kategori obes. Ini adalah untuk kategori umur 18 tahun ke atas. Kalau kita lihat di Asia Tenggara, minta maaflah, Malaysia memang nombor 1. Obesity nombor 1 di Asia Tenggara adalah Malaysia. So jadinya di mana-mana pun siapa-siapa pun
obesiti adalah satu masalah kesihatan, tetapi ramai orang tidak sedar. Bila kita bercakap tentang obesiti, kita tidak point pada seseorang itu berkenaan dengan body shaming, tapi kita bercakap tentang risiko. Alright, kita bercakap tentang risiko. Okey, jadi kalau kita lihat situ obesity abdomen, ataupun kita lihat perut, kalau mudahnya, bahasa mudahnya kita panggil buncit lah, ataupun kita panggil PJK, perut jalan ke depan. Okey, so benda ini kalau kita lihat apa yang sesiapa yang obes, risiko dia sangat tinggi lah. Kalau kita lihat ada dua jenis obesity, sama ada apple shape, bentuk apple, ataupun pear shape. Tapi bentuk apple biasanya central obesity ataupun perut yang lebih besar, kebanyakan risiko adalah pada orang lelaki. Kalau orang perempuan biasanya lah, kaum wanita biasanya dia lebih kepada pear shape, di mana dia punya taburan lemak dia lebih kepada bahagian pinggul dan juga paha. Okey, kalau kita lihat juga di situ, okey, obesity yang dalam kategori berlebihan berat badan pun semakin meningkat, pada 2011 29.4%. Kalau kita lihat pada 2011 30.4%. Ini perlu diambil perhatian. So yang kedua, kalau kita lihat daripada hasil kajian mobility survey 2019, kalau kita lihat ialah penyakit kencing manis. Dianggarkan di Malaysia pada tahun 2019 seramai 3.9 juta orang yang berumur 18 tahun ke atas mengidap kencing manis. Okey, kalau kita buat nisbah, 1 daripada 5 orang dewasa mengidap kencing manis di Malaysia. Ini kajian yang sebenar, bukan angka yang kita reka-reka. Okey, so sekarang ini bila kita lihat penyakit kencing manis juga salah satu faktor ialah kita punya pemakanan, gaya hidup yang tidak sihat, dan juga of course genetik kita tidak boleh ubah, tetapi lifestyle kita yang kita boleh ubah. Okey, seterusnya ialah kolesterol. Kadar kolesterol dalam darah, kalau kita lihat di sini, one in four, 1 dalam 4 orang mempunyai kolesterol yang tinggi dalam darah. Okey, ini agak membimbangkanlah, sebab apa? Ini untuk umur 18 tahun ke atas. Kalau kita lihat mereka yang berusia 40 hingga 59 tahun, kalau kita lihat di graf yang di bawah tu, lebih pada usia 40 tahun memang dah sangat tinggilah. Tapi pada usia 18 tahun sudah ada yang tinggi juga. So kalau penyumbatan pada salur darah tidak berlaku serta-merta. So dia akan berlaku 20 tahun, 30 tahun, kita tidak pastilah, tetapi dia ada berkaitan dengan faktor-faktor yang lain juga. So sekiranya anda berusia 20-an, kolesterol dah tinggi, so apa jadi pada 20 tahun akan datang? So pada usia 40-an, itu yang berlaku sekarang, usia 40-an, meninggal waktu tidur disebabkan oleh heart attack, meninggal semasa main badminton, ataupun diserang sakit jantung pada sekitar usia 40-an. Kolesterol ini memang satu disebabkan oleh genetik, keturunan. Yang kedua disebabkan oleh pemakanan ataupun kita punya lifestyle. Selain daripada masalah jantung tersumbat, kolesterol juga boleh menyebabkan kita fatty liver ataupun hati berlemak, sebab kolesterol itu akan pergi pada hati, dia akan berkumpul di hati dan menyebabkan hati bermasalah. Okey, yang seterusnya ialah hypertension atau tekanan darah tinggi. Yang ini banyak orang yang silent ataupun tidak ada simptom. Kalau kita lihat orang lelaki lebih tinggi risiko untuk dapat tekanan darah tinggi. Di Malaysia 3 dalam 10 ataupun 6.4 juta orang di Malaysia yang berusia 18 tahun ke atas mengidap darah tinggi. Okey. So cut off yang kita ambil untuk darah tinggi ialah 140/90 mm mercury. Okey, bila start 140 dan ke atas atau yang bahagian bawah 90 ke atas, kita sudah panggil dia darah tinggi. Okey, yang ini tak ada cara lain, kita tidak ada cara lain selain daripada mengukur kita punya bacaan tekanan darah dengan mesin untuk tekanan darah. Mudah saja.
Sama ada kita berjumpa doktor, kita boleh buat secara manual ataupun kita boleh buat sendiri sebab kita boleh beli di farmasi ataupun kita buat test di farmasi atau apotek yang menyediakan perkhidmatan untuk pemeriksaan tekanan darah. Kalau kita lihat mesin untuk tekanan darah ini harganya lebih murah daripada harga handphone. So sepatutnya individu boleh ada mesin ini untuk buat pemeriksaan di rumah sendiri. Okey, kita lihat di sini. Punca-punca kematian di Malaysia sekitar tahun 2019. Yang ini ialah perangkaan daripada Jabatan Perangkaan Malaysia tahun 2019, tapi sebenarnya kematian pada tahun 2018. 5 sebab kematian utama pada tahun 2019. Okey, kematian ini hanya dikira daripada kematian yang disahkan sahaja. Sebab ada, saya rasa kalau tak silap ada 50,000 yang tidak disahkan dengan secara perubatan. Kalau kita lihat, nombor 1 ialah ischemic heart disease, penyakit yang disebabkan oleh jantung. Kadar kematian yang utama ialah serangan jantung. Okey. Yang kedua ialah pneumonia ataupun radang pada paru-paru. Okey. Radang paru-paru ni banyak punca lah. Salah satu yang sebelum ni kalau kita lihat influenza, sebagaimana kita tahu kita boleh ada vaksin pneumococcal, itu semua boleh menyebabkan radang paru-paru lah. So prevention awal untuk pneumonia kita boleh dapatkan vaksin lah. Contohnya influenza vaksin, pneumococcal. Yang ketiga, punca kematian utama adalah 78% ialah stroke. Kalau kita tengok cerebrovascular disease tu adalah stroke. Selainnya ialah disebabkan oleh accident untuk yang ini. Kalau kita lihat di situ, kalau ikut sebab kematian utama mengikut kumpulan umur, pada usia 41 ke atas 19.2% adalah sakit jantung. Dan pada usia 60 tahun ke atas cuma 16.6% saja. So kalau kita lihat perubahan sekarang, kalau dulu ialah umur 60 tahun ke atas ramai yang kena heart attack, tapi sekarang kalau kita lihat umur 40-an sudah kena. So bila kita nak kena jaga? So sewaktu kita usia 20-an lagi kita sudah kena jaga. Lagi awal lagi baiklah. Di Malaysia pada tahun 2018 purata kematian ada 50 orang sehari. Okey. Okey. So kita masuk, apa itu gaya hidup sihat? Apakah yang kita panggil kita kena hidup cara sihat? Apa yang dimaksudkan dengan cara yang sihat tu? So kalau kita merujuk kepada gaya hidup sihat adalah merujuk kepada amalan atau tabiat atau cara kita untuk meningkatkan tahap kesihatan dan meningkatkan tabiat yang memudaratkan kesihatan. Okey. Gaya hidup ini antara lain melibatkan 5 komponen utama lah. 5 komponen utama, tapi banyak ataupun banyak lagi yang sebenarnya kita boleh buat lah. Komponen utama ialah 1, kebersihan diri, penyalahgunaan bahan, rehat yang cukup, senaman, pemakanan yang seimbang dan juga pengurusan berat badan. Okey. Kenapa kita perlukan healthy active lifestyle? Kita perlukan exercise. Paling mudah. Kalau kita berada di bangunan, kita boleh naik tangga, turun tangga tanpa menggunakan lift. Okey, seterusnya kita boleh kira 10,000 langkah setiap hari. 10,000 langkah setiap hari. Dan keperluan senaman untuk sekarang ini ialah 150 minit sahaja seminggu. Okey, ini ialah senaman biasa. Keperluan yang kita untuk 1 minggu 150 minit untuk senaman yang biasa. Tetapi sekiranya anda melakukan senaman yang high intensity ataupun agresif sedikit, hanya memerlukan 75 minit sahaja. 75 minit dalam masa 1 minggu. Terpulang kepada anda. Anda nak buat dalam seminggu 3 kali ke, 2 kali ke, tetapi requirement dia, keperluan minimum adalah 150 minit ataupun 75 minit sahaja. Kenapa kita buat senaman? Kita tahulah. Tapi sebelum tu, apakah perbezaan antara senaman dan aktiviti fizikal? Senaman ialah satu pergerakan yang dilakukan secara terancang dan berstruktur untuk meningkatkan atau mengekalkan kecergasan lebih kepada komponen kita punya kesihatan.
senaman melibatkan penggunaan dan pengeluaran tenaga yang banyak lah. Kalau kita lihat aktiviti fizikal, kalau contohlah kita buat membersihkan rumah, itu kita panggil aktiviti fizikal sebab dia tidak secara terancang. Memang kita melakukan aktiviti yang mengeluarkan peluh, tetapi kita tak panggil dia satu senaman lah. Kita cuma panggil dia satu aktiviti fizikal. Okey. Okey, apakah kebaikan senaman? Paling utamalah ia melibatkan melancarkan kita punya perjalanan darah, membantu kita punya jantung untuk mengembang lebih baik, kalau kita nak berat badan yang lebih elok, membantu untuk tidur dengan lebih lena. Banyak sangat kebaikan untuk senaman ya. Senaman adalah satu aktiviti ataupun lifestyle yang paling mudah kita untuk buat. Tetapi kita perlu ingatlah senaman bergantung kepada situasi individu. Kalau kita contohlah individu tu sudah ada darah tinggi atau kencing manis atau ada limitation, ada sakit sendi, senaman itu berbeza-beza. Tidak semua senaman kalau kita sebut okey, anda dinasihatkan melakukan senaman, okey, senaman itu bukan saja jogging semata-mata. Banyak lagi cara untuk kita buat senaman mengikut kemampuan kita nak kebaikan pada diri kita apabila kita buat senaman, bukan kemudaratan ataupun memberi kesan sampingan kepada diri kita. Kadang-kadang bila kita buat, kita sakit badan, sakit kaki, lepas tu terus give up, tak nak buat lagi lah. Jadi kita perlu rancang senaman bagaimana yang sesuai untuk kita, pemakaian yang sesuai supaya kita tidak mengalami sakit-sakit sendi atau sakit-sakit otot ataupun kemudian kita akan menghadapi masalah yang lain. Okey. Okey, kalau kita lihat sekarang ini perubahan evolution. Kalau kita lihat tahun 90-an sehingga sekarang amat berbeza. Kalau kita tengok TV pun, kalau dulu besar, sekarang dia jadi flat, nipis kan. Kalau dulu orangnya kurus-kurus, sekarang orangnya yang lebih besar. Kalau kita dulu banyak aktiviti yang kita lakukan, tapi sekarang banyak di depan TV ataupun depan komputer, ataupun sekarang trending, even kanak-kanak pun sekarang main gadget, tab, handphone, banyak terutama game, jadi melalaikan. Kita tahulah, saya pun pernah melalui zaman student, jadi game yang sekarang tu kita tahulah, kadang-kadang bila dah main dari pagi sampai ke malam kita tak boleh berhenti. Itu amat tidak menyenangkan, terutama satu kepada mata, mata kita boleh jadi stres, dua kita akan jadi stres bila sebab bermain game, boleh menyebabkan jantung kita pun tidak sihat. Okey. Seterusnya, kenapa kita perlu makanan yang sihat lah. Okey, healthy eating. Bila buat makanan ni memang agak susah sikit sebab apa, orang kata kita pantang. Bukan berpantang, tapi pantang nampak. Apa yang kita nampak, oh sedap semuanya, kita makan. Tapi kita tak fikir apa dia punya kesan. Kalau kita ingat pesan Nabi, berhenti sebelum kenyang. Itu ada hikmahnya di sebalik peringatan yang diberikan, berhenti sebelum kenyang. Okey. Kita ingat 4 perkara saja atau 4 konsep dia dalam pemilihan pemakanan. Satu, keseimbangan. Kalau kita lihat pemakanan yang seimbang, kalau kita dulu masa kita zaman kita belajar berkenaan dengan pemakanan, inilah piramid makanan. Piramid makanan di mana base dia daripada karbohidrat dan meningkat kepada protein, buah-buahan dan protein, dan juga yang paling atas ialah sugar. Tapi di situ kita nak lihat je perbezaan sebenarnya. Tapi kalau kita nak lihat yang sekarang ialah plate. Kalau kita nak tengok dekat plate tu, itulah kesederhanaan ataupun portion yang kita kena ambil. Portion yang kita mana di plate tu kita bagikan kepada 4, karbohidratnya di bahagian suku, lepas tu kita ada protein, dan selebihnya yang separuh lagi kita perlukan buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Yang ketiga, kepelbagaian. Daripada kita punya pemakanan tu mesti ada variety, kepelbagaian. Variety tu contohnya lah, kalau kita ada dari buah-buahan dan sayuran-sayuran yang berwarna yang berbeza, lepas tu kita ada karbohidrat. Contoh karbohidrat kita mungkin ada nasi, atau kita tukar kepada beras perang, ataupun kita ada yang tak makan nasi, kita ada roti yang gandum penuh, ataupun kita ada quinoa. Okey, okey. Dan yang keempat ialah makan secara berkala. Kita kena
ikut timing kita punya pemakanan. Tapi kalau kita ikut advice yang sebenarnya, jangan tinggal breakfast, tapi kita kena lihat apa jenis breakfast yang kita makan. Memang kita kata breakfast tu sangat penting, okay, tetapi breakfast tu mesti dimakan makanan yang bersesuaian. Okay? Alright. So, banyak sangat makanan. What is your choice? Pilihan di tangan anda. Makanan jenis mana yang anda suka? Ada setengah orang dia suka makan fast food. Salah satu sekarang yang paling mudah, of course lah fast food. Tetapi adakah fast food itu memberi kebaikan atau keburukan pada kesihatan kita? Mungkin kita makan sekarang kita tidak nampak. Tetapi pengumpulan lemak, pengumpulan kolesterol dalam badan akan meningkat. Ataupun kita jenis suka makan yang manis-manis, kita jenis suka makan yang processed food, macam burger dan lain-lain lah. Tapi yang mana yang lebih baik, anda buat pilihan. Okay. Seterusnya adalah kepentingan air dalam badan kita lah. Okay. Air sangat-sangat penting. Dan kalau kita fikir, kalau kita berpuasa, baru berapa jam kita tidak dapat air, berapa letihnya kita rasa. Okay. Sebab air sangat-sangat penting dalam badan. Okay. Keperluan air untuk individu tidak sama. Sebab apa? Saiz badan berbeza. Sebab apa? Aktiviti orang berbeza setiap individu. Jadi secara purata 8 kelas sehari. Tetapi bergantung kepada individu. Minimum 8 kelas lah. Tapi kalau anda memang sangat aktif, bekerja di outdoor, luar, terdedah kepada cahaya matahari, mungkin anda perlukan lebih daripada itu, 12 kelas ataupun ikut keperluan body anda. Bagaimana kita nak tahu kita punya air dalam badan itu cukup atau tidak? Yang pertama, kerana kita boleh tengok air kencing kita lah. Kalau kita rasa air kencing tu sikit, pekat dan warnanya kuning, itu kita tahulah badan kita tak cukup air. Tetapi kalau kita minum dan sekejap-sekejap terkencing, itu sudah banyak lah. Mungkin kita boleh kurangkan sedikit. Tapi kalau kita sudah biasa dan kita tahu walaupun kita duduk bekerja di office, tidak banyak bergerak, sudah ada aircon, kita sudah nampak, kita sudah kira berapa waktu bila kita perlu minum air, kita sudah praktiskan itulah. Benefit air, satu, badan kita penuh dengan sel perlukan air untuk kesegaran lah. Okay. Dua, badan kita perlukan air untuk flush toksins. Toksin dalam badan, apa yang kita makan, apa yang kita sudut daripada udara, pencemaran, semua tu badan kita akan flush, buah pinggang kita akan bekerja dengan lebih baik sekiranya air yang cukup. Kelembapan pada kulit, kalau tidak kita nampak dry, kulit kita nampak mudah berkedut, itu kurang air lah. Ataupun kalau kita kurang air, biasanya badan kita akan rasa lebih mudah letih lah, atau mulut kita akan rasa kering, kita akan haus. Okey, so air sangat-sangat penting. Sumber air itulah apa yang kita masukkan dengan air adalah air kosong ataupun tak kisahlah mineral ke, tapi bukan air yang ada gula ataupun lain. Okey, siapa yang tak suka tidur? So tidur adalah sangat penting untuk kesihatan kita. Okey, tapi tidur tidaklah terlalu lama dan tidaklah terlalu sekejap. Keperluan tidur sangat-sangat penting dan tidur yang regular adalah sangat penting. Kita tahu kalau untuk student, kadang-kadang kita stay overnight, tidur sekejap, especially bila kita nak siapkan assignment, bila kita nak exam. Tapi kalau kita terlalu kurang tidur, okey, hormon dalam badan kita pun akan berubah. Kitaran tidur kita pun akan berubah. So dia akan mengganggu kita punya kesihatan badan. Kalau kita tidur, bangun pagi kita rasa macam tak fresh, itu maksudnya kita tidur tak berkualiti lah. Kalau yang terbaik adalah 7 hingga 8 jam sehari, tidur pada waktu yang sama lebih kurang, kita bangun awal. Ini adalah tidur yang lebih baik. Kita tidur awal, kita bangun awal. Jadi itu kita jadikan satu rutin. Sebab kalau kita tak tidur, kita rasa mengantuk di waktu, contohlah di waktu kelas, tak boleh nak fokus, nak buat kerja, rasa ngantuk, letih. Lagi bila kita tak cukup tidur, kadang-kadang kita rasa nak marah. Jadi banyak kerja yang kita tak boleh nak selesaikan. Secara dalaman, mungkin secara fizikal kita tak nampak sangatlah, tetapi secara dalaman dia akan mengganggu. Okey. Seterusnya untuk komponen untuk kesihatan gaya hidup yang sihat, avoid, elakkan 3 perkara lah. Penyalahgunaan dadah, okey, pengambilan alkohol, dan juga
rokok lah. Kalau kita lihat sekarang rokok dah jadi advance. Kalau dulu cuma sigaret saja, rokok biasa, tetapi sekarang dah banyak dah. Ada nano stick, ada lepas tu kita ada shisha, itu consider as rokok lah. Memang kalau kita lihat rokok, sebab dia dah lama, kita dah nampak, kita dah boleh nampak kesan dia, dah establish dah. Okey, kalau orang cakap okey apa kesan rokok, kita dah tahu dah. Tapi kalau e-cigarette, kalau dia masih baru, so kesan tu kita masih lagi dalam study. Kita tak berapa nak nampak, tapi kita tahu kandungan dalam rokok itu ialah walaupun e-cigarette atau nanostick ke apa ke, dia still chemical. Apabila kita burn, sama macam kita kenderaan lah. Hasil yang kita bakar, kita akan keluarkan asap. So, jadi 3 perkara ini kalau boleh lah kita cuba elakkan. Dan jangan lupa passive smoker juga ada kesan. Walaupun kita tidak merokok, tetapi rakan-rakan di sekitar kita merokok, kalau boleh biar jauh lah. Paling mudah orang yang merokok itu kita suruh jauh-jauh, jangan dekat dengan kita. Kalau dia merokok di dalam toilet, asap rokok tu masih ada dalam toilet 2 jam pun masih ada, dan orang yang masuk tu masih hidup, dia masih dapat asap rokok tu. Dan kalau kita tengok kesan passive smoker, second hand smoker, asap rokok yang dikeluarkan oleh perokok adalah lebih halus sebab dia dah filtered daripada paru-paru dia. So efek dia pada orang yang passive. Untuk yang ni. Okay. Alright, seterusnya macam mana kita nak handle kalau kita nak tackle situasi yang stres lah. Kalau student kadang-kadang kita tahulah ada setengah-setengahnya. Okey lah, zaman-zaman umur-umur tengah muda kan, kadang-kadang tengah bercinta, putus cinta jadi stres, betul tak? Kadang-kadang nak siapkan assignment buat last minute, kadang-kadang ada last minute kan, itu pun stres juga ni. Dia dah kelam kabut nak siapkan, lecturer dah minta. Kadang-kadang apa lagi, ada masalah isu keuangan. Saya faham juga bila isu keuangan pun mainkan peranan penting, tapi macam mana kita nak menangani stres? Memang orang yang normal dia akan dapat menangani stres dalam keadaan yang maksudnya mentally dia stable. Maksudnya dia boleh cope, tapi sekiranya dia tidak dapat menangani stres dengan cara yang betul, itu yang akan menjadikan dia anxiety. Kita panggil apa anxiety? Kerisauan yang berlebihan, ataupun dia jadi depressed, tertekan, kemurungan. Itu antara yang menyebabkan ini. Mungkin peringkat-peringkat awal kita tidak dapat kesan, tapi kalau perkara tersebut berlanjutan, kalau dia berterusan, dia akan mendatangkan masalah yang sangat kronik lah. Okay. So macam mana kita nak tangani stres? Mungkin lain orang lain cara dia. Ada orang bila dia stres dia kuat makan. Ada setengah orang bila dia stres dia tak makan. Ada setengah bila dia stres dia tidur. Ada setengah orang dia stres dia tak boleh tidur. Tapi take it easy. Bukan kata take it easy tu tak payah fikirlah, bukan. Tangani secara mudah. Mungkin kita boleh berbincang dengan rakan, atau apa yang kita boleh berbincang, kita bincang. Apa yang kita boleh lakukan sendiri, mungkin kita lakukan sendiri. Tetapi jangan pendam ataupun jangan hadapi sendiri sekiranya rasanya perkara itu tidak boleh dilakukan. Okey, apa yang kita boleh lakukan? Yang paling penting ialah positive attitude. Positive attitude. Kalau kita tengok, kita boleh exercise. Kalau mungkin kita tengok kita keluar bersama kawan-kawan, ada timing yang kita boleh itu, jadi kita akan kurangkan inilah. Meditation, kalau kita sebagai orang Islam, kita boleh berzikir, mengaji Al-Quran, banyak yang kita boleh lakukan untuk. Okey, selain daripada itu kita boleh juga alternative help ataupun complementary help. Bagi kita, contohlah kita boleh ada yoga, aromaterapi, kita boleh pergi massage, kita boleh buat reflexology, macam-macam kita boleh buat. Mungkin kita pergi hiking, jadinya interaktif kita dengan alam sekitar. Benda-benda ni kadang-kadang, contohnya lah kalau macam kita masuk hutan, atau kita pergi somewhere, pergi duduk dekat dengan air terjun, dia mendamaikan. Dan itu antara cara-cara yang kita boleh selain daripada yang kita sebutkan tadi.
Okey. Ini antara satu faktor yang penting jugalah. Kita perlu menjaga persekitaran. Sebab persekitaran kita ni sangat penting. Kalau kita lihat dulu, kita apabila cuaca terlalu panas, sangat kita jadikan orang stres, heat stroke ataupun bila terlalu panas menyebabkan aktiviti kita terbatas, kurangkan aktiviti di luar. Apa berlaku sebab sekarang kalau kita tahu temperature dunia semakin meningkat. So itu juga adalah kesan daripada aktiviti kita lah. Kalau kita lihat sebelum ni isu jerebu pun samalah. Itu adalah melibatkan kita punya environment. Environment sangat penting sebab kita Khalifah di muka bumi ini adalah satu tanggungjawab kita untuk menjaga kebersihan, menjaga alam sekitar yang diamanahkan kepada kita lah. Kalau tidak aktiviti yang besar, yang simple pun kita boleh buat, terutama sampah. Kebersihan juga sangat penting lah. Kalau kita lihat penyakit-penyakit yang melibatkan kebersihan, contohlah denggi, kalau kita tidak jaga kebersihan alam sekitar, pembiakan nyamuk Aedes menyebabkan kita boleh dapat denggi. Kalau pembiakan tikus, contohnya macam-macam lagi lah. So environment sangat penting. Ini pun satu lagi faktor lah. Apa yang kita masukkan dengan healthy lifestyle, gaya hidup yang sihat, kita mesti ada interaksi sosial, sosial yang baik sesama kawan dan persekitaran, orang-orang di sekitar kita lah. Kalau kita sombong, kita tak bertegur siapa, diam saja, masuk bilik, habis kuliah masuk bilik, habis aktiviti tidak bercakap dengan orang, itu agak merungsingkan jugalah. So bila kita berinteraksi dengan orang, sosial kita baik, hubungan interaksi sosial antara kawan, antara kita dengan lecturer, antara kita dengan sesiapa yang kita kenal ataupun kita tidak kenal, itu adalah lebih baiklah. So ini sangat penting, supportive antara satu sama lain dan juga kerjasama lah. Okey, ini paling mudah. Tak perlu keluarkan modal apa-apalah. Senyum. Okey. Kalau kita orang medical biasa cakaplah, kurangkan manis dalam minuman, lebihkan manis dalam senyuman. Kalau kita dalam Islam, senyum itu satu sedekah. Yang mana kita tak perlukan apa-apa, tetapi simple saja perkara inilah. Bila kita senyum, kita meregangkan otot-otot di sekitar muka, orang yang tengok kita pun suka. Jadinya senyuman tu memang satu yang indah lah. Bila kita senyum kat orang, orang akan senyum balik kat kita lah. Dia menghilangkan stres juga. Okay. Okay, di sini sebelum saya mengakhiri saya punya talk dan slide hari ini, saya ada sedikit video untuk dikongsi bersama. Mungkin ada setengah orang dia boleh ikut, mungkin ada setengah orang mungkin ada allergy atau limitation, tapi bergantung pada individu. Saya sharekan ini, kalau okey boleh praktikan.
Okey. Alright. Okey, Alfa. Itu saja saya punya slide untuk hari ini. Jadi kita boleh masuk ke sesi soal jawab. Oke, terima kasih Dr. Rosman atas penjelasan yang sangat mendetail dan sangat memberikan kami wawasan yang baru dan pengetahuan yang sangat baik. Nah dokter, ini sudah banyak pertanyaan di kolom. Saya akan mulai dari pertanyaan nomor pertama. Oke, pertanyaan dari Lum. Oke. Hai Dr. Rosman, berapa gelas air manis yang boleh diminum dalam satu hari? Okey, keperluan kita untuk minum air manis, kalau kita lihat dalam video tadi adalah gula yang diperlukan untuk dalam badan, sekejap kita tunjukkan balik tadi ni. Untuk individu secara umumnya, video tadi. Kalau nak lajukan dia punya video. Ya, lagi. Jadi, sebentar ya. Keperluan ni. Nanti. Oh, salah. Itu okey, kalau kita lihat tadi keperluan dalam badan kita ialah 6 sudu sehari. Itu anggaran. So jadinya kalau untuk air yang manis 6 sudu. Tapi kalau kita lihat apabila kita pengambilan gula bukan saja daripada air. Jadi kita kena tahu jugalah apa yang kita makan, kalau gula tu memang dah banyak, 6 sudu tu bukan daripada untuk air saja, termasuk makanan. Itu adalah limit untuk kita pengambilan gula sehari. Oke dokter, berarti ini untuk pria pun sama dokter, 6 sudu atau 6 sendok juga per hari? Ini untuk perempuan. Kalau untuk lelaki dia akan lebih sedikit sebab metabolisme lelaki biasanya akan lebih tinggi sedikit atau kita punya aktiviti lebih sedikit lah. Okay. Kalau dia akan lebih sedikit untuk pria, lelaki. Ya. Alright dokter. So untuk Lum udah oke kan? So jauh itu kita dalam satu hari itu 6 sudu atau 6 sendok. Untuk lelaki lebih sedikit ya dokter ya, lebih less. Oke. Kita lanjut ke pertanyaan nomor 2.
Itu dari Laila Purba. Dear Dr. Rosman, adakah perlu pengambilan multivitamin or suplemen kesehatan, terutamanya untuk student usia 18 sampai 25 tahun? Terima kasih. Okey, pengambilan multivitamin atau suplemen sebenarnya sangat penting kalau kita lihat. Okey, sebelum kita ambil apa-apa suplemen, kita kena lihat balik diet kita. Kalau kita rasa pengambilan diet kita tidak mencukupi, contohnya buah-buahan kadang-kadang susah untuk kita dapat, atau kita tidak berapa makan buah, ataupun sayur-sayuran cuma satu jenis atau dua jenis saja, yang pengambilan keperluan suplemen memang amat digalakkan. Pengambilan suplemen amat digalakkan. Betul ya. Oke. So untuk saat ini pun dari usia paling sedini mungkin kita udah harus nak ambil suplemen ya, dokter, multivitamin. Iya betul. Sebab kalau kita lihat aktiviti kita biasanya lebih untuk usia macam 18 hingga 25 tahun ni lebih berbanding dengan orang yang sudah usia 30-an 40-an. Walaupun kita tahu masih muda, tapi keperluan tu sangat penting sebab untuk kita pembelajaran, untuk kita punya tenaga, kita perlukan suplemen. Oh, oke, dokter. Terima kasih, dokter. Next question dari Mbak Rismayani, KPG. Dokter, apakah vape atau electronic cigarette lebih baik daripada tembakau? Okey, ini yang seperti saya katakan tadi kalau kita lihat tembakau, kita dah establish, kita dah nampak daripada tahun berapa dulu sehingga sekarang kita dah ada study kesan-kesan tembakau itu apa. Tapi kalau kita lihat vape ataupun elektronik cigarette ni, dia baru saja muncul. Saya rasa dalam 5 atau 6 tahun kan. Jadinya kalau kita nak lihat kesan vape ini, kita perlukan jangka masa yang panjang untuk lihat. Study itu perlukan jangka masa yang panjang untuk lihat apakah kesan-kesan dia. Tapi saya tak boleh nak bagi jawapan yang mana satu yang lebih baik. Tapi sebenarnya dua-dua memudaratkan. Sebab kita tahu vape pun adalah chemical yang kita bakar, okey, yang menghasilkan chemical dalam asap tu. So apabila kita sedut, dia akan memudaratkan. Tapi kesan dia mungkin akan ada beza sikit dengan tembakau. Oh, alright, dokter. Ya. Tak ada yang pasti ya, dokter, mana yang lebih baik kan? Iya. Kalau nak kata yang mana lebih baik, saya tidak menjawab yang mana lebih baik lah. Dua-dua memang memudaratkan. Tapi kalau boleh, elakkan dari dua-dua. Oke, dokter. Lalu pertanyaan nombor 4, dokter, dari Felix Salim. Selamat sore, Dr. Rosman. Apakah benar stres dapat membuat blood pressure kita menjadi tinggi? Ya, betul. Betul. Kalau tekanan darah kita dipengaruhi banyak faktor lah. Salah satu ialah stres. Bila kita stres, tekanan darah kita akan lebih naik, dan kalau kita perasan bila kita stres, jantung kita akan lagi laju. So sama macam kita dalam contohlah kalau kita exercise kan, nadi kita akan laju, jantung kita akan pump lebih cepat. Bila kita stres pun macam tu, kita akan jadi laju, dan juga dia akan meningkatkan kita punya hormon stres. Hormon stres juga akan menyebabkan tekanan darah itu akan naik. Betul. Oke, dokter. Pertanyaan dari Papel. Dear Dr. Rosman, can the supplement vitamin, example vitamin C, replace the original fresh fruit, example orange or lemon? Okey. Alright, kalau kita lihat keperluan vitamin C, kalau secara semula jadi lebih baiklah. Kalau kita lihat satu biji orange tu ataupun orange lah yang kita boleh makan. Kalau lemon biasanya kita buat jus atau untuk minum. Keperluan harian kalau kita buat 1 gram tu pun dah cukup lah. Biasanya satu biji orange ataupun dengan sayur-sayuran memang dah mencukupi. So jadi sebenarnya kalau kita lihat secara semula jadi punya sumber lebih baik daripada kita ambil suplemen. Contohnya kita dah ada buah-buahan yang mencukupi untuk membekalkan vitamin C di dalam badan kita. So kalau itu kita rasa pemakanan kita cukup, tidak payah ambil lagi suplemen vitamin C. Tapi kalau kita rasa memang kita tak makan buah, kita tak makan sayur, dari mana sumber vitamin C kita nak dapat? So yang itu memang kita perlukan tambahan suplemen vitamin C. So dokter, macam jika kita mengkonsum lebih banyak vitamin C itu akan lebih baik atau tidak? Ya. Kalau badan kita dijadikan untuk menggunakan vitamin C pada kadar yang tertentu. Jadinya ada limit lah maksudnya. Kalau contohlah pengambilan kita sudah melebihi daripada keperluan badan, benda tu badan kita akan kumuh kan, akan dibuang.
Jadi kalau kita ambil terlalu banyak pun nanti badan kalau dia sudah store badan rasa kata mencukupi sudah, so dia akan keluarkan. Kita tidak perlukan yang terlalu banyak lah. So maksudnya kalau 1 gram bagi saya sudah mencukupi keperluan sehari. 1 gram ya dokter. 1000 miligram, ya betul. Oke. So next question dari Lum. Dr. Rosman, apakah penyakit NCD semakin banyak dihadapi oleh golongan muda? Ya betul. Penyakit tidak berjangkit ini kalau macam saya bagi tahu tadi, kalau dulu kita mulakan screening saringan awal pada usia 40-an, tetapi sekarang kita galakkan lebih muda pada umur 30 atau 20-an pun kita sudah boleh buat. Sebabnya statistik yang kita buat ialah pada usia 18 tahun ke atas, bilangan di Malaysia lah, kalau kita dapat tadi yang survey dan kesihatan dan mobiliti Malaysia tu, numbers tu semakin meningkat every year. Study itu daripada kalau kita lihat 2011, 2015, 2019 menunjukkan peningkatan dari segi kolesterol, dari segi darah tinggi, dari segi kencing manis, semua menunjukkan peningkatan. Dan pada usia 40-an dah meningkat dia punya bilangan. Jadinya perkara ini berlaku daripada usia muda. Pada umur 20-an, 30-an. Jadi sebab dianya ialah satu penyakit yang gradual, yang berlaku secara perlahan-lahan. Jadinya permulaan tu pada kita usia muda dan dia akan terus kepada seawal umur 40-an, 30-an pun sudah boleh. Jadi bilangan dia memang semakin meningkat. Ya. So sebelum lanjut ke pertanyaan selanjutnya, saya nak bagi information bagi teman-teman yang bertanya dan merasa masih penasaran atau masih belum terjawab, silakan langsung nyalakan saja kamera dan mic-nya, kita akan langsung diskusi di sini. Oke, pertanyaan selanjutnya dari Fauzan dokter. Dear Dr. Rosman, can we consume oxygen boosting mineral water every day? And which one is better mineral water? Is it better mineral water or oxygen boosting mineral water? Oxygen boosting. Saya tidak berapa pasti dengan air yang oxygen boosting lah. So actually badan kita dalam kandungan air tu kita memang sudah ada oksigen kan, H2O. Tapi oxygen boosting apa maksud dia? Berapa banyak oksigen yang diboostkan dalam mineral water tu? Bagi saya lah, kalau sebelum ni kita minum air biasa pun tidak ada masalah lah, sebab kadang-kadang air mineral kita pun ataupun air masak biasa ke sudah memadai untuk yang badan kita perlukan. Tetapi oxygen boosting mineral ni saya belum pernah cuba ataupun belum pernah teliti. Dapat dia punya info, jadi saya tidak dapat menjawab bagi soalan inilah. Oke, dokter. So untuk untuk Fauzan itu masih misteri. Ya kan dokter? Mungkin saya perlu study dulu dan lihat yang dimasukkan dengan oxygen boosting mineral water ini, dan mungkin later saya boleh jawab untuk soalan dari Fauzan. Oke, dokter. So next question dari Papel. Dr. Rosman, is it sleep in the noon or afternoon can replace sleep in the night or not? Kalau kita lihat secara natural, secara semula jadi waktu rehat kita adalah malam. Jadi waktu tidur kita yang terbaik adalah waktu malam. So yang terbaik waktu tidur kita adalah waktu malam, sebab ia melibatkan hormon dalam badan kita juga. Sebab badan kita perlu rehat, hati kita perlu rehat, dan banyak lagi lah. Proses pemulihan pun akan berlaku pada kita waktu malam. Apa yang kita perlukan ialah nap ataupun kita tidur sebentar, 5 hingga 10 minit waktu tengah hari itu akan membantu juga untuk menyegarkan badan kita. Tapi kalau kita ubah kita punya rhythm tidur tu, bila kita tidur waktu petang, waktu kita gantikan petang tu sebagai tidur waktu malam, bagi badan yang sudah biasa tidak ada masalah. Cumanya circadian atau rhythm semula jadi dalam badan kita dan hormon yang berinteraksi dalam badan kita akan berubah. Jadi sebaiknya lah, secara semula jadinya waktu tidur yang terbaik adalah waktu malam. Dan waktu siang kita dapatkan kalau cuma sebentar saja, yang kita panggil nap ataupun tidur gantian yang beberapa minit saja maksudnya, ataupun waktu yang singkat. Dokter.
So maybe untuk rakan-rakan yang berada di UTM yang mengerjakan menugas FYP atau lab, nah itu tetap ada waktu tidur ya dokter di Iya malam. betul. Iya. Oke. So dari pertanyaan selanjutnya dari Medina Alivia. Dear Dr. Rosman, what do you think about a calorie diet? Is it good enough for our health? Thank you. Best regard. Okay, calorie diet one of the salah satu cara untuk pengurusan berat badan jugalah. Tetapi kita nak pastikan calorie diet kita ini mencukupi untuk semua sekali keperluan badan. Macam saya tunjukkan tadi, 4 perkara yang kita perlu tahu, mesti keseimbangan. Kita perlu ambil keseluruhan. Okay, walau kalau kita kira calorie diet tu, okay, adakah ia merangkumi keperluan badan kita dari segi vitamin, mineral, dari segi protein, karbohidrat dan juga lemak yang diperlukan. Kalori diet tidak ada masalah, tetapi kalori diet yang mencukupi untuk supaya kita tidak menjadi letih, supaya keperluan dalam badan itu mencukupi dengan badan kita. Oke, dokter. So ini ada pertanyaan tentang diet juga, dokter. Diet suku Azrina Sahrina. Diet apa? Diet suku-suku separuh diet yang seimbang ke dok. Ini kita punya staff kan. Diet suku-suku separuh diet yang seimbang ke dok. Diet suku-suku tu maksudnya apa ya? Oh, I see. Plate Kalau kita tengok plate tu, kan tadi saya tunjukkan yang gambar raja plate tu kan? Gambar raja pinggan. Pinggan tu kita bagikan kepada 4. Sukunya ialah sumber karbohidrat. Tak kisahlah kalau kita nak letak karbohidrat tu, kita nak letak nasi ke, kita nak letak mi ke, kita nak letak roti ke. Yang penting itu adalah karbohidrat, suku sahaja. Okey. Suku yang keduanya ialah protein. Kita nak letak di situ ayam, ikan ataupun daging dan separuh lagi yang suku dua lagi suku tu adalah buah-buahan dan sayur-sayuran. Itu mencukupi untuk keperluan kita. Sebab itu yang kita beritahu tadi, timing makan kita gitu kena betul. So jadi bila kita makan pada waktu yang betul, pengambilan amount yang betul mencukupi, jadi kita tidak akan rasa lapar dan kita tidak akan rasa letih. Oke, baik dokter. Ini dokter sekaligus pertanyaan penutup untuk mengakhiri sesi pada sore hari ini. Perihal situasi pandemik COVID. Most of us is now itu berada di stay dekat rumah. Nah, itu how kita cara mengkontrol stres kita karena kita terlalu sering berada di rumah, dokter. Okey, sekarang ni pelajar-pelajar berada di rumah masih di UTM ataupun di rumah sendiri masing-masing? Rata-rata sekarang mostly masih berada di rumah, dokter. Di rumah di Indonesia kah? Atau di Indonesia mostly. Sekarang ni memang kita menghadapi situasi yang agak berbeza dengan keadaan COVID-19 ini sebab ia melibatkan banyak kematian. Sebab itu tindakan yang kita ambil ini untuk memastikan kita selamat dan juga memastikan kita berada dalam keadaan yang baik. Okey, bila semasa MCO ataupun kawalan pergerakan rata-rata memang ada mengalami masalah emosi ataupun mental sebab kita terkurung, duduk di dalam rumah, terbatas dan tidak banyak yang boleh kita lakukan. Bergantung pada individu, keadaan rumah macam mana. Antara yang kita boleh lakukan ialah schedulekan balik kita punya aktiviti di rumah. Okey. Apa yang kita boleh buat, salah satu ialah exercise, okey. 2 ialah berinteraksi dengan rakan-rakan sama ada macam kita buat sekarang ini Skype ataupun conversation untuk yang inilah. Yang ketiga kita adakan apa kita panggil tu aktiviti bersama keluarga lah. Sebab kita dah memang limit dalam rumah kan. Aktiviti bersama keluarga. Selain daripada itu rohani kita lah. Kita bersama Allah, bersama Tuhan, aktiviti kita dan selebihnya
apa yang kita boleh buat biasa kita lakukan harian yang tidak melibatkan aktiviti luar. Contohnya daripada siapkan tugasan kita study ataupun kita punya paperwork ataupun kita punya assignment. Sangat terbatas sebenarnya di dalam waktu-waktu COVID ni. Bila di rumah banyak benda yang kita tak boleh buat, tetapi kreativiti anda untuk bagaimana untuk menangani isu bosan dan juga stres di rumah itu. Oke, dokter. Terima kasih banyak, dokter. Sama-sama. Penyampaian presentasinya dan penjelasannya serta menjawab pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman PPI dan juga pelajar-pelajar student yang berada di UTM. Saya ingin juga mengingatkan bahwasannya PPI UTM itu berkolaborasi dengan KPJ Bandar Data On untuk dalam memberikan potongan-potongan harga seperti pemeriksaan vaksin, rawat inap, dan juga tes-tes kesehatan lainnya. Saya akan share screen mungkin untuk bisa menjadi referensi teman-teman semua perihal paket-paket yang ditawarkan. Jadi bisa di ini untuk paket pemeriksaan kesehatan yaitu mendapatkan pemotongan 15%, lepas itu 20% untuk kamar rawat inap, 5% untuk PCR test, dan 5% untuk vaksin. Untuk umum, ini dari KPG, yaitu untuk paket screening. Seperti yang tadi dokter sampaikan, jika bisa, jika boleh, as soon as possible, sedini mungkin kita melakukan medical check-up untuk screening tubuh kita. Nah, jadi di sini ada paket yang only ringgit Malaysia 118, yaitu meliputi pemeriksaan liver function test, renal function test, full body examination, lipid profile, diabetic screen, urine film, dan other test yang berhubungan sama screening kesehatan. Jadi mungkin itu saja dokter yang bisa kami sampaikan. Terima kasih dokter atas waktu yang telah diluangkan pada sore hari ini, pada petang hari ini. Semoga materi yang dokter sampaikan kepada kami semua dapat menjadi ladang lah untuk kami mendapatkan ilmu pengetahuan yang baik untuk kedepannya, dokter. Oke, sebelum kita akhiri, mungkin teman-teman di sini bisa menyalakan kameranya semua untuk kita mengambil foto di rumah. Teman-teman semua mungkin bisa tolong dinyalakan kameranya. Oke. Oke. Saya screenshot sebentar. Satu, berikan posisi yang terbaik. 1, 2, 3. Oke, sebentar. Lagi 1, 2, 3. Oke, baik. Terima kasih semua yang sudah hadir. Sedikit pesan dari yang dokter tadi sampaikan bahwasannya banyak case penyakit jangkitan yang sudah bisa mengenai kita walaupun kita masih muda. Oleh karena itu, mulai dari sekarang, jagalah kesehatan, jagalah fisik kita, karena kenapa? Penyakit itu bisa datang walaupun kita masih di usia yang muda. Saya akhiri dengan kata-kata gaya hidup sehat menentukan tingkat produktivitas dan kesehatan di kalangan anak muda. Jadi tetap produktif, tetap sehat di masa seperti ini. Terima kasih, mohon maaf bila ada kekurangan atau kesalahan. Sampai jumpa di webinar selanjutnya. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih, dokter. Sama-sama. Thank you, dokter. Terima kasih, dokter. Thank you, dokter. Terima kasih, dokter. Thank you. Terima kasih, Mbak Risma.